بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана вай 140 рагӀ йолуш йолу хьадис хьахор ду, суннат хьахор ду. Иза суннат, Пайхамар, алейхиссалату вассалам, уггар дукха деш хилла долу доӀа дуй, оцу доӀанашех долу доӀа билгалдоккхуш. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, вайга насихьат дина боху. Насихьат деш долу хьехар ду иза. ДоӀанаш дукха де аьлла. ХӀунда аьлча иза доӀа дарех пайда оьцуш дерш, хӀете-вете хуьлуш дерш вай долу дела. И пайда берриге вайна боьрзуш болу дела. ТӀаккха иза деш долу доӀан дуьхьал хуьлуш долу жоп дуй, вай бӀаьргашна вайна гойла иза, я Дала субхьанаху ва таӀала шен цхьана хьикматан, ша гӀоле хууш вайга волу дела, Дала цхьана ханнан дӀатеттина хилийла иза. Бен дац, пайда хӀете-вете цунах вайна хуьлуш бу. Цундела доӀа дукха деш хила деза вай. Ӏубада ибн Самита дийцина хьадис ду кхузахь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира боху: «Лаьтта букъ тӀехь цхьа а бусулба стаг ма вац, АллахӀ Деле доӀа деш, Дала цуьнан доӀана жоп делли бен. Я оцунах цо дина долчу доӀа барамехь вон дуй, цуьнан хила доьгӀна долуш долу вон, иза Дала юхатоьхний бен. ТӀаккха Дала цуьнан доӀана жоп луш ду, ما لم يدع بإثم аьлла, أو قطيعة رحم. Оцу доӀа деш волчо къа долу хӀума цо доьхуш ца хилчхьана, я цуьнан гергарло дохор долуш, хадор долуш долу хӀума дуй, и доьхуш и ца хилчхьаний, цуьнан доӀана жоп луш ду». ТӀаккха ладоьгӀуш болчу нахана юкъара цхьамма элира боху: «О, тӀаккха дуккха дийр ду-кх вай», аьлла. «Ай, ахь мел де, и хьуна Дала хьалуш, ой, тӀаккха дуккха дийр ду-кх вай», аьлла цо тӀаккха. ТӀаккха Пайхамар гӀо аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дуьхьал: «Аллаху акбар», аьлла цо. «И АллахӀ Дела кхин дукха ву хьуна», аьлла. Ай, и бохург ду, ахь мел дехчий, ахь мел дех долчунна хьуна дуьхьал жоп делчий, АллахӀ Далла гергахь долуш долу, цуьнан мулкехь долуш долу хӀума кхачор долуш дац хьуна боху. Бохург ду иза. ТӀаккха доӀанаш, вайн дуккха доӀанаш хаза а хезна, дуьйцуш хезна а ду, деш дан а ду, уьш дерриге хастаме ду. Делахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьадерш дукха деш хилла боху бах царах, къастош хилла-кх уьш дукха дарций. Царах дерг Анаса дийцинарг ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар дукха деш хилла долу доӀанах ду аьлла цо: «اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار». Я АллахӀ, тхан Дела, ахь ло ахь тхуна дуьненахь диканиг, эхартахь диканиг, цӀера Ӏазапах тхо ларде ахь, бохуш хилла. И доӀа дуй, и Пайхамар уггар дукха деш хилла боху бах. И хьасана, диканиг, дуьнен чохь, эхартахь бохуш долу и диканиг, Ӏеламнаха дуккха маьӀнаш даьхна цунна, уьш дерриге оцу дашо шена чу лоцуш ду уьш. Цунах дерг дуьненахь, эхартахь долуш долу ниӀмат ду аьлла иза. Ахьа ирс оьцур долуш долу, ахь самукъа хьоьгур долуш долу, хьуна Дала субхьанаху ва таӀала дуьнен чохь луш долу хӀуманах, эхартахь луш дерг юкъадогӀу циге. Ӏилм ду аьлла ду иза, пайденна долуш долу Ӏилм. Шеца и Ӏилм хьайна хиллачул тӀаьхьа ахь цуьнца болх беш, дийцина а ца Ӏаш, ахь болх беш хилла долу пайденна долуш долу Ӏилм. Дика хилла йолуш йолу Ӏамал, Далла гергахь къобал йолуш, хаза хилла йолуш йолу Ӏамал, изий ду аьлла иза. Ӏибадат ду аьлла иза. ЦӀена хилла долуш долу рицкъ ду аьлла иза. Хьанал долуш долу, шорто йолуш йолу, хьуна оьшуш долчу хӀуманна хьан дуьненахь, хьан хьаштонаш ерриге шена чулоцур йолуш, хьуна и къовзийна хир долчу кепара паргӀато хир йолуш йолу рицкъ, бахам, аьтто юкъадогӀу аьлла циге. Дика хилла йолу зуда ю аьлла, маьӀна даьккхина цуьнан. И «وقنا عذاب النار» бохуш долчу дешан маьӀна доккхуш, цхьана дешна хӀун аьлла хьуна аьлчи, вон зуда ю аьлла иза. ЦӀера Ӏазапах ларде ахь тхо бохуш дерг, цунах лууш дерг, вон зуда ю аьлла ду, хӀунда аьлча Дала лардо аьлла вай цунах, иза вон зудчо хийла стагана кийра сийна цӀе латайо дела. Цо и дерриге де, дуьне а цуьнан цӀе тесна хийла дагош меттиг нисло дела, Образно аьлча ду-кх иза. Иза тӀаккха оцу маьӀна юкъа догӀуш хуьлу, Дала а лардойла вай цунах. ТӀаккха паргӀат хила йолуш йолу, шорта хила йолуш йолу керт, хӀусам, хьо вехаш волу, юкъадогӀу аьлла, дуьненахь долуш долу дика. Хохкуш йолу, аьхна хила йолуш йолу, чехка хила йолуш йолу, хохкуш йолу хӀума. Хьалха говрнаш, эмкалш, тоьллаш, уьш хиллехь, таханлерчу денахь адаман ца хилча ца йолуш йолу, и тӀехууш хила йолу хӀума, кеп-кепара йолу хӀума юй, иза юкъайогӀу аьлла циге. Эхартахь долуш долу диканиг хӀун ду хьуна аьлча, уггар лакхарниг цуьнах хьо ялсамани чу вахар. Цул хьалха къематденахь адам Дала субхьанаху ва таӀала оцу Ӏарасат бохуш йолу аренна тӀе берриге нах дӀахӀиттийначу хенахь хьесапан, оцу аренна тӀехь адамо ловр йолуш йолу халонашех, баланашех, оцу къематденан ирчаллах адаман тӀехӀоттийш йолуш долу хӀума дуй, оцу хӀуманах хьо хьалхаваккхар. Оцу къематденан хало хьуна яйяр, хьуна дийр долу хьесап дайдар. Оцу ялсамани чу хьо вахийтар, оцу ялсамани чохь Дала субхьанаху ва таӀала долуш долу ниӀматашех хьуна шорто яр, хьо царах совваккхар. Дуьнен чохь и хьасана дика зуда ю аьллачу хенахь, эхартахь долуш долу диканиг оцу ялсамани чохь хир болу и хьовраш бу аьлла уьш. Ай, оцу чохь хир, Дала субхьанаху ва таӀала шен бусулба лайшна кечбина болу хӀусамнаной хир бу-кх уьш цу чохь болу. ТӀаккха Ӏафият маьӀна даьккхина цуьнан, и хьасана бохуш дерг, цуьнан лууш дерг Ӏафият ду, хьо Ӏалаш вар. Хьо Ӏалаш вар массо а вочу хӀуманах. Дагара дан йиш йолуш долу ша дерриге юкъе догӀур ду цига, иштта хьо Ӏалаш вар. Эхартахь хьо цӀер-Ӏазап кхосса бахьана хила йиш йолуш долу хӀума дуй, дуьнен чохь хьоьгара Дала тарлуш долуш долу. Ай хьарамчух, тӀаккха къа долчу хӀуманах, Делан дозанаш хедадарех, масалана, и санна долу хӀуманна чу хьо дуьнен чохь чу вожарх, хьо Дала ларвар ду аьлла иза, дуьненахь луш долу хьуна диканиг. Юха тӀаккха эхартахь, ва къина Ӏазабан-нар аьлла цигахь, цӀер-Ӏазапах тхо ларде ахь аьлла, иза деш долу оцу доӀан юкъе тӀаккха и дан а догӀуш, хьо дуьненахь ларвар. И Анас, Дела реза хила цунна, Анас ибн Малик ву-кх и пайхамар сахьаби, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчанна, Дела реза оцу Анасна хила, и хьадис дийцина верг ву иза, и сахьаби уггар чӀогӀа и пайхамар, Ӏалайхиссалам, и хьадис кхочушдеш хиллачарах ву боху иза. Муслимс дийцина хьадисехь деана, Ӏан Къутада, цо элира аьлла, Анас вара хьуна боху, ша цхьа доӀа дечу хенахь, оцу доӀанца цхьаьна доӀа дора ша. Шена доӀа дан дагадеанчу хенахь, оцу доӀанца доӀа дора цо аьлла боху. ТӀаккха кхечу хьадисехь Сабитс дийцинчо, Сабит бохучо дийцинара, Анас ибн Малике аьллачу хенахь, доӀа дехьа тхуна Деле аьлла, цаьрга цуьнга дехар динчу хенахь, Анас элира боху: «Везан Дела, дуьненахь диканиг ло ахь тхуна, эхартахь диканиг ло ахь тхуна, цӀер-Ӏазапах ларде ахь тхо», аьлла, и Ӏарбийн маттахь и доӀа дира цо боху. ТӀаккха вукхара и цо динарг, цуьнан болу кхетам шайн ца хиларна, сов дагӀахь тхо аьлла цо, кхин дехьа, кхин доӀа дехьа тхуна аьлла. Анас юха иза дира боху, и доӀа юханехьа элира цо боху. Юха аьлла вукхара, юха сов дагӀахь шаьш, кхин доӀа дехьа шайна аьлча, юха иза элира цо. Юха сов дагӀахь шаьш аьлла цо аьллачу хенахь, ва шун хӀун лаьа аьлла цо. Ша дуьненахь, эхартахь долу диканиг дерриге дехха-кх шуна аьлла. ТӀаккха цундела гӀуно чӀогӀа вай тидам бан безаш болу доӀан юкъе догӀуш хуьлу иза, тӀаккха ахь деш долу доӀа, цхьа а доӀа догӀун хӀете-вете, тӀехдаьлла Дала хьуна дуьтуш ца хилча, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь ваӀда йина-кх вайна. «Ва къала раббукум», шу Дала элира, «удӀуни», шега дехийша аьлла-кх Дала. Хьо доьхуш хилчахьана цуьнан дуьхьал долу жоп хӀун ду тӀаккха? «Астаджиб лакум». Ахь цхьаъ деш хилахь, цуьнан хуьлуш долу результат. Хьо Деле доӀа деш валахь, цуьнан дуьхьал хуьлуш долу результат хӀун ду хьуна аьлча, Дала субхьанаху ва таӀала «астаджиб лакум» аьлла, ша шуна жоп лур ду шуна. ТӀаккха Дала жоп лур ду аьлла хьоьга аьлла хилча, тӀаккха хьо шек хила агӀо бан бац, хьо муъмин хилча, ахь деш долу доӀа хаза а ца хезаш дисна аьлла. Ахь деш долу доӀа пайхамар хьадисо тоьшалла даре тара, Аллаху хӀош. Оцу хьадисехь билгал вайна ма-даллара, цхьа а доӀа, ахь деш долу доӀа тӀехдаьлла дуьтуш дац, Дала тергал ца деш. Я хьуна цунна дуьхьал жоп ло хьуна дуьнен чохь, я хьуна тӀебосса охьабогӀуш болу бала оцу ахь динчу доӀанан бараме тера юхатухуш бу хьуна цунах. Я къематдийнахь Дала субхьанаху ва таӀала хьан доӀан жоп далар дӀатоттуш ду хьуна, цигахь хьуна диканца бекхам бу оцу доӀан дуьхьал. Цигахь хьуна Дала хьан доӀан дуьхьал жоп делла, диканца хьуна бекхам бинчу хенахь хьайна Дала шен къинхетамах лур дерг хьайна гича, хьуна аьлла хетар долуш: «Да весаг, дуьнен чохь ас дина долу цхьа а доӀа дуьхьал жоп делла хила ма делира Дала, хӀокху къематдене хьа а теттина, хӀокху къематдийнахь Дала суна хӀара диканца бекхам хӀокхаьрца кхин сов суна хир болуш хила дарал», аьлла хьуна хетар долчу кепара, Дала хьуна дуьхьал доккхур ду боху иза. Цхьана назманчо ма-аллара: «وحقك», аьлла бах цо, везан Дела, хьоьца дуй бу-кх ша, хьоьца чӀагӀо йо-кх ша. «لو لم ترد نيل ما أرجو وأطلبه من فيض جودك ما ألهمتني طلبا». ХӀай везан Дела, ша доьхург дан лууш хьо вацахьарий, хьан комаьршаллех ша доьхуш дерг хьо дан лууш вацахьарий, шена и дехар дагатосур ма дацара ахь аьлла. Ткъа Ӏумар ибн ал-Хаттабас ма-аллара, Дела реза хила цунна: «إني لا أحمل», аьлла цо, «هم الإجابة». Ша деш долчу доӀан Дала шена жоп лур дуй те бохуш сагатдо а вац ша, аьлла цо. «ولكن أحمل هم الدعاء». И доӀан сагатдо-кх ша, аьлла цо. И доӀа деш хиларна, ахь и доӀа дича дуьйхьна, хьо жоп дала хьакъ долуш хилар дуй, и цуьнан. ХӀунда аьлча ахь деш долу доӀа Дала жоп ца далийта бахьанаш ма дай хуьттуш. Царах вайн билгалдинарг хьарам рицкъ дууш хьо хилар. Ахь деш долчу доӀанах хьо шек хилар. Делахь Дала доӀан жоп ца дала там бу шена. Лур дуй те шена жоп бохуш, хьо Дала Къуръан чохь ахь шега дехча лур ду аьлла хьуна дош делла хилча, хьо хьайн доӀанах шек хилар. Ахь доӀа дечу хенахь хьо гӀопал хилар. Ай, хьо багахь луьйш доӀа деш ву хьо, ахьа дог-ойла ерриге дуьнен чухула цхьанхьа лелаш ю-кх хьан цхьа гӀуллакхашкахула. И санна долу доӀа Ӏеламнаха барт хилла а болуш, хьахийна а долуш аьлла цара, эс доӀан жоп лур долуш дац аьлла. ХӀунда аьлча иза пайхамар хьадисехь ма-аллара, Дала гӀопал долуш долу даг чуьра, ойла дӀахьуьйзина йолуш долу даг чуьра доӀа, и жоп луш дац аьлла ду. ТӀаккха и доӀа дуьйхьна Ӏибадатан юккъера тӀум ю аьлла вайна и билгалдина хилча, чӀогӀа коьрта ду вайна иза вай Ӏамар, вай марздалар, Делан ден, денахь-буса и доӀа деш вай хила гӀортар, вай сутара хила гӀортар. ХӀунда аьлча хьо дӀахьажа волавелча, ша дерриге Ӏибадат, вай мел деш дерг, ламаз, хьаьж. Хьо хьаьж цӀа ваханчу хенахь, оцу массо а метте лелачу хенахь, Деле доӀа деш хуьлуш ву хьо. Ламаз тӀехь, хӀора ракаӀатехь Деле доӀа деш ву хьо. И санна кхидолу Ӏибадаташкахь Деле доьхуш вай долу дера, вай марздала дезаш ду-кх. Массо а, мел кӀезиг долуш долу хӀума цхьана Ӏеламстага ма-аллара. Цхьамма цхьа сиха ламаз дина ваьлла гинчу хенахь аьлла, хьанна хьан ламаз тӀехь деха дан хӀума да дац аьлла-кх цо. Шена яа хӀуманна тӀетаса туьха ца хилчий, и Деле, везан Деле, нисдехьа шена олий, и туьха тӀехь Деле доьху ша аьлла цо. Ай, оцу Делан овлияаш бохуш болу, и Делан дика хилла болу лай. И Дала субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь аьлла долу хӀума шайн дега юккъе кхаьчча, цуьнах кхетам хилла болуш болу оцу наха, и пайхамар суннат дойуш хилла болчара цара чӀогӀа лелийна ду иза. ТӀаккха вайна тӀехь хӀун ду аьлча, цхьана ден нис ца ло и хӀума. Ле хила а ца гӀортало хьо цхьана денахь. КӀез-кӀезиг вай Ӏама гӀерташ ца хилахь, вайна и марзлур дац, тӀаккха и доӀа деш вай, дукха деш вай хиларе терра, цхьа хан яьлча вай лечу сохьтехь, Дала тӀе нисдалийтойла вайна, вай лечу хенахь и Деле доьхуш долуш вай далар хилар. Дала субхьанаху ва таӀала вай уггар ирсе хир долуш долу де, Шена дуьхьал догӀуш долу де дойла вай. Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وإن تطيعوه تهتدوا», аьлла, нагахь шу оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.